Nah, ini motor Honda New Mega Pro habis dicuci ya. Karena hujan jadi harus sering-sering dicuci agar mesinnya tidak mudah karat ya. Bagian babet bawahnya. Ini versi 2012 warna biru. Ini yang kemarin jatuh udah diperbaiki stangnya ya. Tinggal dikendorin bautnya aja ya. Bautnya itu ada dua di racer bagian bawah, bantalan karet, nanti disesuaikan lagi. Nah, yang ini nih baut yang sebelah sini ya. Yang kemarin itu saya nggak menggunakan flash. Ini kendorin kanan kiri. Jadi ini lurus lagi ya. Kalau stang ini lumayan awet ya. Ini dari 2016 sampai 2021 ya. Ya, 5 tahunan lah kurang lebih ya. Udah pada karat, cuman yang ini saya skotlet. Waktu beli langsung saya skotlet. Ya. Ini sebenarnya perlu dicat lagi. Untuk tentang aki juga udah saya upload ya. Pemasangan aki ataupun review aki. Kalau untuk indikator bensin udah error lagi, belum saya sempat perbaiki ya. Sama kilometer juga magnetnya udah susah nyarinya. Ini habis dipakai lagi tadi. Ini menggunakan yang 5 ampere aki, jadi starternya cespleng ya. Lampu passing juga nyala ya, yang biru. Jadi kalau misalnya teman-teman lampu passingnya itu nggak nyala, biasanya aki udah mulai lemah ya. Oke, cukup sekian. Next time lagi, nanti kalau ada video menarik saya upload lagi ya.